Do yang na bagre kumui song. E mo joto kumui song. Yang tong bai song. Do iko vlog an bi yang na gede. Tak pic go shoot khainani bagwi jotono ready wngjak chini family song. Hai hingre do, ete khegre. Bon tanda no khana mela phuru. Belai belai khe hambai bini channel rok kono kaham khe subscribe khlaiwi. Bini kok khana. Bini channel o growth khlai mankha kai pal baksa jotono hambai wngwi mannai plus jotono kuchugo phai mannai jotono support khlai. Yango mwnaini channel ni Brazil Official. Tang norok nai tongo pura thangwi ta video nai bai khe subscribe khlai di. 2K kari di hai si. Phaiphuru lama kisa sa police rok kasujak kha, insurance rok, driving license rok phano bini sao khai. Mane ang bike ni document trangjak. Khatam. So hey guys, welcome back to new video. So guys, tini hinkhe Hampu se intro khlainai. Hi guys, hinkhe jotono happy Hangrai, teisa haino hai hinkhe tini hinkhe ang nogo thangna nai tongo, ayang ani nogo hinkhe nai tongdi norok chini vlog no choya karwi, hinkhe aro ang ano norokno phunuknai thang tongmarok tei chini nogo sabo sabo tong amorok phunuknai nai tongdi norok. Hinkhe norok Hampu intro khaima bahai wngjakha, norok comment khe saidi. Tabuk jekunu jaga boi kwrwi thang khe bono mangno intro kharinai, norok kisa comment rok khai saidi bahai chajak norok, hinkhe vlog no skip khaiwi norok paithak jora nai tongdi. Tabuk hinkhe chwng thangsinai, bike se swkang ma tikhlai granai nokani. Hingke tabuk hingke thangsinai direct Hampu song nogo sogwi norok bai teisa malaisinai. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. So finally tabuk hingke Hampu song nogo sok paikha, tei takhai ayang Hampu song nogo thangbai ta. So borok bangkha na oro bike bai bike mang sele. Takha Hampu soro sokpai awan chalai nalaijak. Ehe mo jotono chini family ni borok mamang oro ni. Aria, nahagare thothoka sakha da awan. Aria. Hingke ko yang sap sap kajak nai ni. Ano sini man kana. Iko yang bus sangrok. Ha, bus yang nahagare. Nung si nahari do. Thajeng go tisari. Thothoka sakha bus awan. Tei Hangrai ni oro phai awan cha phai se nogo chanani phano time maliya oro phainani bagwi. Hingke tei khoroksa vlogger tongo, bono ang tak phone yapharnai, bono tak video khainai joto kisu. Iko yang mwnai, nwng khaigra se tabuk. Iko yang tongo, chini joto family gathering, yang suni nogo phaijak. Do yang na bagre kumui song. E mo joto kumui song. Yang tong bai song bo. Do iko vlog an bi yang na gede. Iko yang tong bai koto. Basai do yang na hala do. E. Iko yang tong yang. Ore thodo ka. Ha? Thoka na. Na nang ko, na nang ko. Hingke tabuk hingke mayo ko chai okoi paikha, hingke tabuk hingke kaisa family pic nangnai tonglaio, tangwi hingke tai jora omo khe ma mano ma maya samaya bla, hingke o Hampu songni family onek kotor, onek joma kwbang khe aboni bagwi jotoni no family tong bwle, hingke malai miya mamang omo hai hingke tak tini malai sajak kaisa pic, group pic nalainai chwng family ni, jate mukumu tongroknai jat tamo. Hingke tabuk pic ngunani bagwi ready tonglaio, norokno phunukgano. Eko tak pic nalainani bagwi jotono bwchalai tonglaijak. Eko yang kulo bo sokphaijak, mo kulo no norok sini mankha na waisa. Kulo phaigre yango, yang phaigre. Hai hingre do, ete khaigre. Bon tanda nukha na mela phuru. Ang asa sagre kulo thothok. Iko yango mwnai no twi phang mokhai, mokhai kumui kotorni bwsla ta. Iko yang khai vlogger. Sini kana bwle. Ani channel subscribe khe di. Hingke yango mwnani channel ni Brazil Official. Hingke bini tai kisa se, tai kisa ni bagwi hingke no 2K subscribe kasinai. Tai kisa hingke no 2K subscribe kanai tei watch time nangwi tongkha ekdom. Hingke bini channel khe subscribe khalai khe norok phat phat. Ang description ang link riwi rinai, norok phat phat ekdom thangwi, dang norok nai tongo, pura thangwi, ta video naibai khe subscribe khlai ridi, 2K kari ridi hai si. Hingke ta pic nalainani bagwi line wnglaijak. Tak pic go shoot khainani bagwi jotono ready wngjak chini family song. Cameraman khe eko yango mwnai song. Oro ni ani kumui sorok no phunukgano, masa masa khai. Yang hwnkhe kumui, omo khe bai koto. Ni bwsai kumui, yang kumui bai kaham no tong sakha di. Hingke video o tei tamo nai tongnai rok tamo kumui. Ang bo borok khoroksa kaisa tei mani. Hingke iko yang o mokhe joto se kumui kotor ani. Tamo sana muchung kumui sakre. O chwng tini o, tini chwng Poush Songkranti ni chwng joto poribar malaiwi. Belai kheno khatungkha, chwng poribar kaisa malai laikha, ba tongthok laikha, hangrai ni awan towan chalaikha. Ba chwng tabuk chini nok ba hachal hachal ba chwng tabuk, chwng tabuk no kutung lainai. Hambai aswkno. Hingke tai kumui tongkho, amorok beng thangma khe naituk nai gana. Iko tai khoroksa kumui mokhe. Belai belai khe hambai bini channel rok bono kaham khe subscribe khlaiwi. Bini kok khna bini channel o growth khlai mankha kai pal baksa jotono hambai wngwi mannai plus jotono kuchugo phai mannai jotono support khlai di. Hambai kumui. Hingke yango ongkhe basui ko lasi jas kar thang chu. Tei masa kumui tongo, yango tei kwnwi tongo, bokno phunukgano ang tabuk. Hingke tabuk hingke tei kwnwi kumui tongkho do, je phunukmani tei kwnwi. Iko morok khai kumui kotor, yang kumui chikon. Nok tam sana mung sar kumui tini. Tini ni bisingo mane, chwng nok kaisa malai bisingo onek khusi, jotono hambai yapharo. Yang kumui. Hingke norok nuk mankha na kumui sorok rokno. Hingke tabuk hingke nogo thangsinai, hingke norok bai direct nogo sogwi manlaisinai. So finally tabuk hingke nogo phai sok paikha ayangni kwchang sukha mar khe. Hingke phaiphuru lama o kisa sa police rok bai kasujakha. Mane check khai tongo tini ayang o Chebri o bo, hingke yang Kolampur o bo, hingke Chebri o hingke chwngno kasuliya, hingke oro chini Kolampur gana o, Gwngrai Sora gana o, aro Bairumi ni bwsai no tongo, tei khoroksa daraga tongo, amo chini borok no, borok kwnwi tongo, ta hingke bike bathak rikha, hingke insurance rok, driver license rok phunukdi hinwi sao, hingke mane ang bike ni document trangjak. Khatam. Ya sudu registration card bai ani thani tai driving license simi no kainwi. Khe phunukha, hingke borok naikha, hingke yago tujak trangjak ya, insurance ni sai borok check khai naikha online o, online o sukha ya wngwi tongkha, tangwi bwjani ani amo. Hingke nini mo insurance kwrwi bwla san sao. Hingke sir tong bwle, hingke proof phunukdi hinwi sao borok. Hingke muitu khai naikha, hingke mobile o agi photo bui tonima tongo, hingke mobile o photo tongo sir hinwi sakha, hingke phunukha borokno, hingke borok naikha, hingke o thik no tongo, hingke thangsidi hinwi rohorkha ta. Ang khe kirimani nok rogo buino da teisa phone rok khaiwi insurance rok nai de phunukna nangno wngsai, hingke tei borok mobile o tini a photo tongwi si. Hingke norok tini Hambosongni family ni borok no nukha na, bwswk kwbangma Hambosong joma bo kwbangma bwla borok total sat jon hingke ba. Hingke a sat jon ni bwsai bihik hingke ba tei bwsa hingke ba bangsinai bwla kwbangma. Hingke ekdom tongthokha aro kumui sonrok bai wngwi pal mole jotono thangwi wngwi hangrai wnglaima bagwi. Hingke I hope norok tini video no naithok jak khna kha, video no puila se paithak jora nai tongmani bagwi belai belai no hambai. Tei tini vlog omswk wngnai.